Республикатааҕы племенной станцияны 15 сыллааҕыта быстах өрөмүөннээн тураллар. Онно тэҥнэтэххэ, түмүктэммит үлэ икки бүк баһыйан 13 мөлүйүөҥҥэ дьиэ иһэ-таһа олорчу саҥардылынна. Барыта саҥа материалынан оҥоһулунна уонна оттон конструкциятын уопсай тугун кыратык уларыталаатыбыт. Ол иһин буоллаҕына манна поголовье тон 30 төбө туруоҕа. Онон станцияҕа сүөһү төрдө буолар 30 оҕуһу тутуохтара. Олохтоох симментал холмогор боруодалары таһынан Москваттан, Архангельскайтан, Новосибирскайтан аҕалыахтара. Үлэһиттэр этэллэринэн, күҥҥэ 4000 доза ылыллан, республика сүөһүтүн 70 бырыһыана буоһатыллыахтаах. Күҥҥэ төртүү, биэстии оҕус оҕуста сиэмэ ылыахтаахпыт. Ол сиэмэбит буоллаҕына, холо биир оҕус гранулатыттан улаатыннараммыт хабаатынан 200 доза диэн маннык кыра шариктары тиийэ оҥоробут. Биир оҕустан холо 200 дозаны ылыахпытын сөп. Лаборатория станция тутаах салаата. Манна аналиһы уопуттаах үлэһиттэр оҥороллор. Активныһын баарабыт аан бастаан. Онтон туран былаана уонна хойуутун баһаарабыт. Ол кэнниттэн былаана убатабыт, убатабыт лактоза глицериновый желточный среданна. Республикаҕа племенной үлэ өссө 1937 сыллаахтан саҕаламмыта. Совхоз саҕана балай эмэ киэҥник тэнийбит буоллаҕына, билигин ол таһымтан балай эмэ ыраахпыт. Онон туһааннаах үлэ өрө тахсыахтааҕын ааһан, аныгы технология күүскэ киириэхтээх. Билим үлэ хайдыахтаах, аҥаардас бу ынах эрэ сүөһү буолбакка, сылгы халаатыгар, таба халаатыгар, возможно, ивинньэ халаатыгар. Инникитин племенной станция иһинэн өссө хас да объект саҥардыллыахтаах. 2016 сылга төрөлкөй төрүөхтээх оҕус сиэмэтин уурар-харайар станция үлэҕэ киириэхтээх. Екатерина Мосова, Алексей Апросимов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.